okay kabisa. Iho Sa ingo mwana tugende gukora harakeye zana masuka. mama naho kumundira gumusi. Ariko gagihozo we akoga gihozo umeze gute? Yangibi ndavya. Mwana udakora ntakaje he kazi kawe. Mbonze nako byakiriye We nakubwiye ngo tujye kuri magusi. Byo kuvuga ngo wapi urabikura mu mutwe. Gihozo mwana wanje ko tuduze kano tugashikane hama cyo turaba gusubira inyuma naho mu gukomeye mana goje numva horoshe. oya je numva hagumye kubera iyi mvura ziraduhenda ngiraguye Gawe ni kubera washaje. Hako nawe gihozo abana we ntaco Nisa narakubwiye kwerije ko nankakurima. Kubera jenje kurima bincafuriza inzara. Amaho kumbaje naho mu kuryoha. Ha? Musakara botse. kazima wumva ko karyoshe mugabo kakunanira kurima. Gihozo kundi isuka mwana aha niho biva. Amashuri warinze uheza imanite wibaza ngo byavuye rero hehe nabikuye ha mwana. Ndi mama nyene n'ubwa mbere tuzananye kurima. Anje numva kurima naho nibaza ngo biragoya kuko navyoroshe. Mwe kujya kuntu wama widoga ngo kurima biragoye. Aribwo bwa mbere ndimye nkuko. Banyene None mama ko waho Kirigera rero gihozo mwana wanje. Abona igishuru usa n'uwabihejeje. Wowe ikintu ugiye kumfasha kurima gukora nta kindi. nakwiye asha nzobira Uzobishobora mwana burya. nisukira kwikurutse we nakubwiye wanampaye n'urusuka rurokoka naye nk'iyinye Ariko gihozo we nama nakubwiye ubwo bufinyi bwawe noneho ushaka ube mu buzima bwo kwiga gusa. je kwanza ndanitaye newe kumisuka imeze nk'iyi cyamucuza kumbwira ngo ngume ndi Mwana yanje gihozo. Ariko gihozo ushaka hazimana hote gihozo basi tumutahe umve mu maso. ubwatsi bw'inkwavu bwironderera Umviriza genda muhira ntibikunaniye kurima. Genda muhira ucura rondera ubwatsi bw'inkwavu zige kuko nazo zirakeneye naburondere ngaha. Oya ntuburondere ahubwo genda hariya mu bitoke. Icwi je bijya bitoke. Genda ariko gihozo ndabona uri kurananira we nutahe gusa ico nzico mve ngaha mu murima sanga ubwatsi bw'inkwavu waburondeye kandi nkasanga gihozo wanje gihozo ntundushe gihozo ndagufise urumwe taha kimwe gusa nsanga ubwatsi bw'inkwavu ugenda hariya mu bitoki niyo buri Ne mama sinari kubuiga ngana enze kujya hariya
none rero je mu gacinshino kubera hari twenge turabariye ko hari inyuma hariya kwande ndakunda mutibagira none ndazura akazi kari akagwati kari hariya ntabyo nzi icyo mba ndi mu rupangu ndi niga ibyo byo gutembera nka cyane gutembera so none bebe ndakubaje rero none kw'ishuri ubona bimeze gute biragenda neza aho ishuri biragenda cyane okay basi boro wanje pe oui blaze so ndaje mu kanya gato nko minota nk'itanu ndaza kubashitsa ndiko ndaza kubera ahantu ngeze nyene nsa n'ubugire shike na hafi tundashitse mu kanya so bana ro barakora telefone wewe ngende nibaze ko tuzi nko kwa gatandatu nzoza from ntabwo ari nabyo banagira amakuru kwa Mungu imashinja za gusenga kandi agatwa nk'abanye reka bavuze imashinja oya gusamira abo bonke bita genda cyari umunyeshuri ntabwo yemera ko nta na kimwe oya nabyoze ndarushe mama kagihozo nzanzanira utuzi two kunywa kwanza gihozo sa nzanira amazi yo kunywa mwana wanje gihozo sa nzanira amazi yo kunywa mwana ivyo dufungura naringira ndabironde nta kundi kwakwanya rero rondere ivyo dufungura ega mama nta n'umunyu hari kandi nta mamesa ahari nikagihozo we genda uteke vy'inyunyu ndavyimenyera amamesa byose ariko mwana urabaza wewe gusa genda uteke ibindi ndavyimenyera nakimwe nk'ubu honyine nari nzi kuza wanahejeje deja genda rero unyaruke mbega ihozo kw'ishure byagenze gute kutigeze umbwira ahubwo mama nibagiye kukubwira kw'ishure byagenze nakoze ikibazo cyo kujya kuri hoteli naragitoye mwana ko waragitoye ni byiza ariko narashoboye kukwigisha uraheza amashure ariko simbona kaminuza yo kuzoyishobora mwana kuko simbona ko nzoshobora kukwigisha kaminuza nayo kubera ikintu ati kubera iki gihozo aho nahora nkura kugira wige ubu haragaragara simbona inzira simbona imbere n'inyuma so wawe nawe byitwa ko yomfashije sindabyizeye
urazi so wawe ingene ameze weho uranabizi ko yakwihakanye kuva ukiri mu nda none urinze ungana nk'uko sindavyumva n'ukuri nta n'ibyo numva ariko unkundiye mwana mbere umwana mwe n'ibyo tunizera imana ntazi izobikora kaminuza uzoyiga sibyo nta kaminuza azojako azoguma ngaho agufasha ibikorwa nibyo gwariye ntiruzeyo byavuye